Saludos cordiales, estimados estudiantes. El día de hoy hablaremos sobre los animales. Como bien sabemos, los animales son seres bióticos porque tienen vida. Los animales no pueden fabricar su propio alimento, por lo que recurren a plantas o animales para alimentarse. Según su fuente de alimento, los animales pueden ser herbívoros porque se alimentan de plantas, de flores o frutos como la vaca, el conejo, el caballo, la llama, entre otros. También son carnívoros porque se alimentan de carne, como por ejemplo el puma, el lobo, el gavilán, el león, entre otros. Los animales insectívoros se alimentan de insectos como las golondrinas, los murciélagos, el oso hormiguero, las arañas, entre otros. Los animales omnívoros se pueden alimentar tanto de plantas como animales, como por ejemplo el oso, el cerdo, el cuervo o la rata. Estos animales pueden vivir en diferentes hábitats terrestres como el perro, la vaca, el gato o el conejo. También pueden vivir en hábitats acuáticos como el tiburón, la ballena, el calamar. El tamaño de los animales es muy diverso. Pueden ser muy grandes como un oso de anteojos, la jirafa, una ballena, o tan pequeños como una musaraña, un ratón o una hormiga. De hecho, también hay animales microscópicos como los ácaros. Según su capacidad de desplazamiento, los animales pueden caminar, pueden correr porque su cuerpo es ligero y ágil y sus extremidades son largas, como podemos ver el avestruz. Hay otros ejemplos como el guepardo o el venado. Algunos animales también saltan porque sus extremidades posteriores son muy desarrolladas, como el canguro, el conejo, el saltamonte, el sapo, entre otros. Algunos animales también vuelan porque tienen sus alas cubiertas de plumas, como los gavilanes, los colibríes, o tienen membranas como el murciélago. Algunos animales nadan porque tienen aletas como los peces, el lobo marino, la ballena, entre otros. Algunos animales también reptan, es decir, andan arrastrándose porque tienen patas cortas, como las tortugas, los cocodrilos. Las serpientes no tienen patas, pero poseen fuertes músculos en el vientre que les permite movilizarse. También existen animales que están fijos en una superficie, como los corales, las esponjas y las anémonas. Otros animales pueden tener la piel desnuda, como les llamamos comúnmente a los sapos y a las ranas, a pesar de tener diferentes tipos de cobertura corporal que les sirve para protegerse del entorno. De entre ellos tenemos los animales que tienen que tienen cubierto su piel por pelo, que les permite mantener su temperatura, especialmente en climas muy fríos, como los perros, los gatos, los lobos. Algunos animales tienen cubiertas duras, es decir, de gran dureza. Eso les ayuda a protegerse de los depredadores como la tortuga, el armadillo, el cangrejo, entre otros. Algunos animales tienen escamas, entre ellos pueden ser terrestres y marinos. Sus escamas son pequeñas placas aplanadas que protegen su piel. Algunos ejemplos de ellos son los peces, las lagartijas, los lagartos. Algunos animales por su parte tienen plumaje, como las aves, las cuales son ligeras y en muchos casos les permite volar, como los guacamayos, el tucán y la paloma. Saludos cordiales, estimados estudiantes, que tengan un lindo día.